Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы гәырӷьароуп. Аҵаҩцәа рхаҿқәа рхылашо аамҭа иахыццакуа акомпиутертә уада аартра иазыԥшуп. Уи рҵарадырра аизырҳараҿы иҿыцу адаҟьа аанартуеит. Ацаха ҟаԥшь аԥҟаразы ааԥхьара рыҭан ари ауадаҿы аҵара зҵараны иҟоу аҵаҩцәа. Ауада ҭбаауп, илашоуп. Араҟа иалыԥшаан ахәыҷқәа рылахь иааиша аԥшшәқәа. Еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо атехникала, акомпиутерқәеи аноутбукқәеи 30 цыра ыҟоуп. Аҭӡамцқәа ҩычоуп аҵараҿы ахархәара зырҭаша акыдҩыларақәа рыла. Уаанӡа ахәыҷқәа атеориаҿы ироуаз адыррақәа апрактикаҿы ишьақәдырӷәӷәартә алшара рымамызт. Иахьа сҩызцәеи сареи ҳзыҳәан ари амш ныҳәоуп. Ҳара ҳамацара ҳакәым, ашкол азынгьы ныҳәоуп сҳәар сылшоит, избан акәзар, ари аҩыза ауада аартра ҳашкол азы гәырӷьароуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп знапы злаку абри ауада аҟаҵаразы. Абас иҟан ари ауада аамҭак аԥхьа, аха зегь аҽаԥсахит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ацхыраара иабзоураны. Шьҭарнахыс аҵаҩцәа алшара бзиақәа рзаԥҵоуп. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Ахада ари ашкол дшалгахьоу, арҵаҩцәа роушьҭымҭа ргәы изгәдууп. Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ари ахҭыс. Аҵаҩцәа ирзеиӷьалшьеит ирыдыркыло агәыӷрақәа зегьы ҳаԥсадгьыл амаҵ аураҿы инарыгӡарц. Ас еиԥш аҭагылазаашьа бзиа ахьыҟоу аҵаратә кабинетқәа рҿы аҵара, уи аҩыза аразҟы змамыз абиԥарақәа даара ҳрацәаҩуп, аиашазын. Шықәсык иадамхаргьы, ас еиԥш иеиқәшәоу, иахьатәи аамҭа иақәшәо акабинет аҟны аҵара аҵара даара гәахәара дууп. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, хаҭала араҟа аус зуа, кыр шықәса инеиԥынкыланы иаҳа иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа рҿы иаашәырԥшуаз аҳаракыра, аихьӡара дуқәа инарықәыршәаны, сгәы иаанагоит, еиҳа-еиҳау аҳаракырақәа шәнапаҿы иаажәгап ҳәа ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аншәоу. Гәахәара дууп ашкол азы, гәахәара дууп арҵаҩцәа рзы, уоушьҭымҭа ила угәы андуу. Аинформатика амаҭәар ашкол хәыҷқәа иахьырзаԥхьо ашколқәа ҳтәыла иахьынӡанаӡааӡо имаҷуп. Абри атәы азгәалҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Лара агәыӷра аалырԥшит Аԥсны аҵара министрра егьырҭ ашколқәа рҿгьы апроект иацнаҵап ҳәа. Ахәбатәи ашкол Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иззымдыруа аӡәгьы ыҟаӡам, избанзар, ҳҳәынҭқар иахьа Бадра Зураб-иԥа далгеит, ҳаҽхәоит, даараӡа ҳгәы иаахәаны ишыжәдыруа еиԥш, ииҳәаз наигӡеит ҳәа акәӡам, ари апроект иацҵо иҵегь имаҷӡам ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа. Абри иахьа аҳәынҭқарра абри ашкол далгеит ҳәа шәара хаҭала убриаҟара шәгәы иаахәоит, аколлектив зегьы дзааӡаз, уи анаҩс ахәыҷқәа рызҟуп, сгәы иаанагоит, убас адыррақәа шәыманы, ҳАԥсны аԥеиԥш шәнапы изану ҳара иаҳдыруеит, ари ашкол аҿы ахәыҷқәа иалго ахьхьаҳәа ԥсышәала ицәажәоит, аламыс рымоуп, аԥсуара ныҟәыргоит, убас иара аколлективгьы ахәыҷқәа абас иныҟәыргоит. Амаҭәар даԥхьоит ашкол аушьҭымҭа Асҭамыр Иванба. Уаанӡа аинформатика мчыбжьык ахь сааҭк азыԥҵәазҭгьы, уажәы 2 сааҭк азоужьуп. Ҵыԥх иаҳзааргеит 15 ноутбукқәа, ноутбук акомпиутер аҵкыс хәыҷык ихәыҷны. Ус ҳшыҟаз, Аԥсны Ахада, ҳара ҳҵаҩы Бадра Зураб-иԥа акомпиутер, нас ҳашкол аҿы даныҟаз ара игәеиҭеит акомпиутер класс шҳамам. Ус класс-классла имҩаԥаҳгон аурокқәа анҳамаз. Иара ицхыраарала акомпиутер класс ҳзыҟарҵеит. Убас угәы иахәап, утәаны унаԥшы-ааԥшындаз ҳәа. Нас ишәымоума, егьиума атехника ҳәа данҵаа, ну, 15 ҳамоуп ҳҳәеит. Но аклассқәа, ҳара ҳклассқәа даара идууп, уажәы угәы иахәартә иҟоуп, 30-ҩык ахәыҷқәа, 30-ҩык, 35-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҳамоуп. Уажәы акомпиутерқәа 15 аныҟоу, акаҿы ҩыџьа ҿатәароуп. Убри азыҳәан даҽа акласс, иаҳа идуу акласс ирызхартә еиԥш, иҵегь акомпиутерқәа ҳарҭеит. Ари 11-тәи акласс игәырӷьаны иԥсуеит, шықәсык иадамзаргьы абри акласс аҿы ҳтәоит ҳәа. Официалтә хәҭа ашьҭахь аҵаҩцәа ирзымҩаԥган раԥхьатәи лабҿабатәи аурок. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.